Yesu Hkristu anhte hpe woi la na, nga na ga sadi jaw da ai. Rai yang gaw, Yesu Hkristu gaw kaning re ai ni hpe woi la na ta? Dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte rau sha jawm ngut hkra hkam la ga. Yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, rai yang gaw, tsawra ai nu a hpunau ni, Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni hpe bai wa woi la na, ngu na shiga sadi jaw da ai lam nga ai. Rai yang gaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe teng sha wa woi la na re. Rai timung, ndai hta e Chyum laika gaw yu shaloi kaning nga tsun ai ta, nga yang e, Mahte laika daw kaba 24 kaji 40 hta e ning nga tsun ai. Dai shaloi e marai lahkawng hkauna ba hta e rau nga ma ai rai nna, langai mi gaw woi la ai hkrum ai hte, langai mi gaw hti nga mat lu na ra ai. Numsha lahkawng htum rin hta rau rin nga ma ai rai nna, langai mi gaw woi la ai hkrum nna, langai mi gaw hti nga mat lu na ra ai, nga nna Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Rai yang gaw, ndai gaw yu shaloi, langai mi hpe woi la na, langai mi gaw ngam nga da na, hti nga da na re ai. Rai yang, tsawra ai nu a hpunau ni, Yesu Hkristu gaw anhte hpe wa woi la na gaw teng sha re ai. Dai hta e, woi la hkrum ai ni lawm na zawn, ngam da na ni mung law law re ai ngu hpe dai ni mungga hta yu yang anhte mu lu ai. Rai yang gaw, tsawra ai nu a hpunau ni, anhte a asak hkrun lam hta, nang kaja wa Yesu Hkristu woi la ai hkrum sai kun? Nang wa ngam taw na masha re ai kun? Dai ni kalang marang anhte hta ndai hku byin chye ai. Dai ni anhte a nta masha ni, dai ni anhte a nta masha ni kaw na mung kalang marang kanu kawa ni chyu sha Yesu woi la ai hkrum na kasha ni ngam ta chye ai. Kalang marang nkau mi hta kasha ni hpe Yesu woi la ai hkrum nna kanu kawa ni gaw ngam ta chye ai. Dai gaw Yesu Hkristu mungga hta tsun da sai hte maren, woi la ai hkrum ai masha nga zawn, ngam da hkrum ai masha ni mung nga na re ai. Rai yang gaw, kaning re ai masha ni ngam da na ta nga yang, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai, n re ai sha, tinang myit ra ai hku na mungkan a asak hkrung ai ni yawng hkra hte gaw ngam da na re ai. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham sai ni yawng mahkra gaw, Yesu Hkristu shi bai sa woi la ai aten hta, dai ni anhte yawng gaw woi la ai hkrum na ra ai. Yang gaw, tsawra ai nu a hpunau ni, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu gaw anhte hpe galoi aten sa woi la na re n chye ai. Dai majaw ahkyak ai gaw, anhte langai hprai gaw ngam ta ai ni n tai na matu grai ahkyak ai. Ngam ta ai ni n tai na matu gaw, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na anhte a myit masin kraw lawang kata hta kaja wa teng sha hkap la kamsham let asak hkrung ra ai re ai. Dai majaw, Chyum laika hta anhte yu shaloi, dai rai nna, nanhte a Madu gaw gara shani e du wa na hpe nanhte n chye myit dai majaw, a maja nga mu. Yesu Hkristu galoi aten du wa na, anhte hpe galoi sa woi la na re n chye ai majaw, anhte hpe galoi mung Karai Kasang a mungga hta sadi sahka rai let, maja let asak hkrung na hpe tsun da ai. Yang gaw, tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hpe, nang Hkristan sha tai taw na sumsing mungdan n du lu ai. Poi taw sha nna sha, Yesu Hkristu hpe n kam ai sha, poi taw sha di langai sha, nang sumsing mungdan n du lu ai zawn, Yesu hpe n kamsham ai sha, Yesu hpe hkye hkrang la Madu na n hkap la n kamsham ai sha, nang hkalup gade mi hkam timung, Yesu woi la ai gaw lawm na n re ai. Dai gaw, tsawra ai nu a hpunau ni, anhte langai hpe asak hkrun lam ahkyak ai gaw, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na anhte a myit masin kraw lawang kata hta myit nu myit hkut hkap la kamsham na gaw, nambat langai ahkyak dik ai re ai. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, langai gaw nang gaw tsun da sai hte maren, langai mi gaw ngam nga chyalu sha re. Dai majaw, ahkyak ai gaw anhte a nta masha ni, anhte a nawku hpung masha ni, yawng hkra hte n ngam ai sha, Karai Kasang a woi la, Yesu Hkristu a woi la gaw lawm na matu gaw, anhte langai hprai hta ahkyak nga ai. Dai n re ai sha, dai ni anhte ni Karai Kasang hpe, anhte myit ra ai hku na sha anhte galaw taw na nga jang, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na n hkap la, n kamsham ai sha, nang nawku gade ma sa sa, Chyum laika gade ma sharin rin, mungga gade ma hkam la timung, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na nang n hkap la, n kamsham ai rai yang gaw, nang na asak hkrun lam gaw ngam ta na sha re ai. Madu Yesu Hkristu woi la ai kaw nang lawm na n re ai. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte na asak hkrun lam me anhte atsawm sha dinglik yu ga, hpa majaw ya ahkying aten gaw hpang jahtum nhtoi du wa nga sai. Dai majaw mungkan gaw yu dat sai shaloi mung, hpang jahtum nhtoi du wa na shaloi na, byin na mabyin lam ni mungga kaw tsun da ni yawng mahkra dik tup wa sai, byin taw nga sai. Dai majaw Yesu Hkristu woi la na aten grai ni wa sai. Rai timung, galoi woi la na anhte n chye ai. Dai majaw dai ni anhte gaw, anhte a myit masin kraw lawang hta Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham let, Karai Kasang a mungga hta a maja let asak hkrung nga na matu grai ahkyak nga sai re. Dai majaw matut na, Chyum laika gaw kaning nga tsun ai ta nga yang, dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu, kaning rai nme law, nanhte n dum n mi re ai ahkying hta e, dai Masha Kasha du wa na ra ai. Dai majaw, dai ni ya ahkying aten hta masha law law hpe yu dat, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni kaw mung hpa baw rai taw ta? N dum n mi rai nna e, tinang kam ai hku sha asak hkrung taw ni grai law taw nga ai. Ndai ni na matu gaw dai ni tsang hpa re. Hpa majaw dai ni, Satan gaw Karai Kasang a mungga hpe myit n shang sha hkra anhte hpe amyu myu galaw na, dai hta anhte ni hkrat sum mat n mai ai. Dai majaw Yesu Hkristu anhte hpe woi la na gaw teng sha woi la na re ai. Rai timung, galoi rai na gaw n chye ai. Yesu Hkristu woi la ai shaloi anhte ngam ta ai ni n tai na matu ahkyak ai. Dai ni Yesu Hkristu anhte hpe myi grip myi laman hta anhte hpe woi mat na re ai. Dai majaw gara aten ngu hpe mung anhte n chye. Dai majaw, dai ni langai mi gaw ngam nga ta na, langai mi gaw woi la ai hkrum na. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta ngam ta ai ni n tai sha, woi la hkrum ai ni rai na matu gaw, anhte langai hpra myit masin kraw lawang kata hta Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu ngu na myit mu myit hkut hkap la kamsham ai asak hkrung nna, Karai Kasang hte rau galoi mung, Yesu hte rau, mungga hte rau asak hkrung nga na matu gaw, grai ahkyak ai, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe mungga hte shadum jahprang let n-gun jaw dat mayu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra ya asak hkrun lam hpe majoi mi asak n hkrung kau ga, n dum n mi rai na, mungkan lam hta sha pyaw let na anhte asak n hkrung nga ga. Karai Kasang a mungga hta anhte na asak hkrun lam hpe shajin lu ai ram shajin let, Karai Kasang a mungga hta Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham let, anhte langai hpra gaw asak hkrung hkawm sa nga ga ngu na, mungga hte ndaram mi shadum jahprang let n-gun jaw dat ai. Yawng hkra hte gaw dai ni ngam ta ai ni n tai ai sha, kaja wa Yesu Hkristu a woi la ai hpe hkrum ai Karai Kasang a kasha ajet ni tai sa wa ga, ngu na dai ni mungga hte ndaram mi shadum jahprang let n-gun jaw ai. Mungga na la sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, ndai mungga gaw na a matu akyu rawng ai nga jang, matut na masha law law ndai lam hpe hkam la lu na matu, ndai lam hpe chye na lu na matu, ndai mungga hpe share ai hte rau, Karai Kasang a magam hta sasana lam hta anhte shang lawm ga ngu na, yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Chyeju kaba sai.